ro·baengjok, walbak ro·baengjok. Salni ding·a mikka balwako miangbajok. Sal bakkan dikangjok, walbak ro·baengjok. Salni ding·a mikka balwako miangbajok. Ka·sinjrim gurimik pina aramchi gitchingjok salrama salgipeng pakchi totak totgaka pringo ripamchi beng·blok rerara chibol beng·gachokrangba pringatam nanurangba. Himtak da·osa game cha·giparangna tangsimbit mi-bolrang nitojoknina. Ha, mi-bolmao rengsi salbajok, sarukrang mangantin kalengtokbajok, na·tok na·patchirang sundiltokbajok. O, surini salrang an·senga. O, surini salrang an·senga. Hello, ripeng na·simang sakantikon changsatai gitalgipa video rimchaksoa, nibo video smarakma na·simangna dingtang dingtang skianiko A·chik Gital Tutorial YouTube channel skianiko dakenga, da·oba na·simangna skianiko dakanggen, da·o na·simangna skiatna am·gipa ian Surin Salrang, iako brother SM-ang aro Sangkemang bisongni group-rang recording ka·jok, brongen namjok, reggae jeke genre ong·achim, ondaken tarijok, brongen telbejok SM-ang group-koba. Da·o na·simangna anga iako maidake guitar-ko dokachim, aro mai mai dakgipa chord-rangchi, aro mai mai dakgipa timing-o, aro ia solo-rangkoba na·simangna skigen. Da·o an·ching skie ra·aniko dakangskana, maidake dokna nanga, anga na·simangna skianiko dakangskagen. Da·o anga na·simangna key signature-ko agachenggen, key signature-de A combination gita ja·rike dokanggen. Uni ja·mano ian guitar chord-ko na·simangna agangen, ian guitar chord-de A major-oni ong·a, indigipa ong·na man·achim, noba E shape-o dokgen. E shape ia, aro uni ja·manode B minor, ia, E minor shape, uni ja·manode D, ia D, A-ko A shape, D ong·oba A shape ong·a. A shape, uni ja·manode iaba E, iaba A shape. Dike dokaibo. Ia dinggittamko dokaibo. Ia last-ko dokna nangjawa ne. Mane last-ko dokode silja, nimin. Ia dinggittamko dokaibo ne. Ge·bri chord-san donga ia. A, B minor, D, E. A san donga ia. Ia chin chuliatna man·a. Da·o na·simangna chord-ko diagram gita bon·jok, na·simangko man·chengbo, uni ja·mano an·ching strumming-ona re·baskana. Da·o anga strumming-ko agangen, strumming ian 16 note triplet ga·aka shuffle-sa ong·jok, unigimin na·simang saoba man·engnaba donga, notes man·engnaba donga, saoba man·jaengnaba donga, indiba jeba ong·bo anga notes gnangde, indakpile details-ode re·angjawa. Da·o na·simangna maidake iko dakenchimode dokna changgen, ukosa anga na·simangna nengrae shortcut-oi anga imingna skigen, nibo. Na·a, anga 75 BPM metronome-ko on·a, na·simang 74, 73, 70-ni under-o on·a gita man·gen ia metronome-ko. Na·a jekiba chana man·gen, chanchipen 1 and 2 and jekiba chana man·gen. An·tangnade 1 and 2 and 3 and 4 and jekiba chana man·gen. Ia 1 no dokja, bangbangko anga miss ka·enga. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and dake dokbana. Down, up, down, up. Down-ode dokjaenga. Down, up, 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 down, up. Man·genba mo strumming-ko kali na·a down, up. Ba na·a staccato-ba on·na man·gen, staccato ian jrit, jrit dakgipa. Onchia silent ong·ata, sustain ong·atja. Banobade changgni srang 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and dake ra·angaia. Ba na·a gitni kri anga na·simangna example-o jeke doke mesoka uandakgipa lyrics-o, uandakgipa kattao, maidakgipa chord ra·angachim na·simangna kan·dike doke mesokjok, ia kan·dike doke mesokanide, gite minit 7 donga, indiba minit 7 dongengchimoba apsan sequence-kon ring·a, apsan sulon ring·a, apsan dokanikon doka, kali kattasa dingtangaia. Ian dake dokna gita man·gen strumming-ko. Da·ode anga na·simangna ia solo-ko skigen, solo-ko na·simangna maidake dokna nangako skigen, na·simangna neng·e dake free tab and step-ko, tablature-ko aro staff notation-ko na·simangna tarijok, na·simang free video, free skibo, darangba na·simangna dake notes gnang skijanaba donga, beben skina man·naba donga, jawani notes tariako indiba anga an·tang create ka·emingna na·simangna tabs-ko aro staff notation-ko on·enga. Ia staff notation-ara maidakena timing-o re·angna nangako mesokgipa ong·a, tabs-ara ong·jokna badia fret-o on·na nanga, uandakgipa ong·a. Uni gimin iako na·a staff notation-ko ma·sijagenchimoba tab-ko nibo aro angni dokako ja·rikbo, an·ching ong·aigen, dake skina man·gen. Yes, nibo, bongagipa fret-oni 6 string, E low string. 16 note-o, 16 note shuffle ga·akenga. Ya. Dakeba chana man·gena, 1 and 2 and 3 and 4 and, dakeba 1 and 2 and 3 and 4 and. Ba 1 E and a, 2 E and a. Dakeba chana man·gena, 1 E and a, 2 E and a. Iano neng·rabatgen, na·song jerangan timing-ko man·ja, uandakgiparang ong·ani gimin changgipade man·aigen. Uni gimin dake chanaibo, 1 and 2 and 3 and 4-o open on·bo. Dake. 32 note ong·a. Dake. Ghost ong·a note, dead note. Iane, iane. Aro? Kali last-o ia sustain ka·atani gimin ong·aia. A·bachenggipade na·a two bars-ko man·jokon ong·aigen. Baita bars ga·akgen? Nade, saobade dakjoke sada baganko. Dake ra·angjok. Nalkobi me·suna kamna. Dake dokna man·gen na. Sakantikon gisik nangbee skie ra·anina mitela.